Öyle Müslüman olmak ne demekmiş? Müslüman olmak, kötülüğü gördüğün zaman önce elinle müdahale etmen demekmiş. Gücün yetmezse dilinle müdahale etmen demekmiş. Buna da gücün yetmezse kalbinle buğz etmen demekmiş. Ama elinle gücün yettiği halde kalbinle buğz edemezsin Müslüman. Hani bizim en çok işimize gelen bu ya. Elimizle gücümüz yeter, dilimizle gücümüz yeter ama yapmayız. Kılarlar diye yapmayız. Hemen kalbimize buğz ederiz ya, vallahi bu olmaz. Sıralamayı yapacağız. Elimizle gücümüz yeterken kalbimize buğz etmenin bize bir faydası olmaz. Çünkü elinle gücün yetiyor. Dilinle gücün yeterken kalbinle buğz etmenin sana bir faydası olmaz Müslüman. Olmaz. Şimdi bugün sen Allah'a şirk koşan birisini gördüğün zaman nasıl sessiz kalabilirsin? Nasıl müdahale etmezsin? Sen bugün insanlar Allah'ın hakkı olan hakimiyeti Allah'tan başkalarına verirken sen nasıl sessiz kalabilirsin? Nasıl susabilirsin? Nasıl bana ne diyebilirsin? Sen bugün insanlar kabirlere ibadet ederken nasıl sessiz kalabilirsin? Gördüğün halde nasıl müdahale etmezsin? Sen bugün insanlar Allah'tan başkasına sığınırlarken, Allah'tan başkasından medet beklerken, ya Gavs dedim mi Gavs-ı Ceylan hemen gelir. Kaç kere denemişim ha. Evet. Ne diyor Abdülkadir Geylani? Müridim nerede benden yardım istese, karada, denizde, nerede olsa yetişirim imdadına diyor. Bana hurafeci hoca derler. Sen nasıl sessiz kalabilirsin? Nasıl susabilirsin? Nasıl müdahale etmekten vazgeçebilirsin? Bu nasıl olur? Bugün insanlar içki içerlerken, bugün insanlar faize bulaşmış, haramlar batmış iken, bugün insanlar zina ederken, bugün yolda giderken bir kız bir erkek el ele tutuşmuşken sen şunu diyemezsin. Bunlar müşrik. Bizim bunlara karşı bir sorunumuz yok diyemezsin. Böyle bir şey yok. Bunu size kim öğrettiyse gidin bir daha kapısını çalın. Bu böyle değilmiş. Değil.